Okay, welcome everybody, מ'האלט צום שיעור ט סעיף בית. So, מ'האלט אינמיטן זייער א נוגע'דיגע סימן דא, וועגן בורר. So, היינט וועט די עיקר זיין וועגן וואס הייסט אויסגעמישט. So, מ'האט גערעדט וועגן לאלתר, און אפשר האט מען נאך אפאר קליינע זאכן צוצולייגן, but maybe add at the last minute. די אבער יעצט היינט וועל רעדן וועגן אויסמישן. וואס הייסט אויסגעמישט? לאז לאמיר ערשט לערנען סעיף ב'. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ב', הבורר אוכל מתוך פסולת, איינער איז מברר אוכל א עסן פון די נישט גוטע זאכן בידו מיט די הענט, להניחו אפילו בו ביום, נעשה כבורר לאוצר וחייב. אויב ער טוט עס פאר די זעלבע טאג, הייסט עס לאוצר. וואס הייסט זעלבע טאג? ער מאכט עס פאר שפעטער, למשל ער האט צופרי געמאכט ער איז פאר שפעטער, בעצם מארגן וועט מען זעהן אז אז אפילו נאך שחרית פשטות וועט מען זעהן זיין די איסור אפילו צו טוהן פאר שלש סעודות, עס האלט נאך די שחרית'דיגע סעודה, right, ס'האט שוין געענדיגט די סעודה צופרי, וועט מען זעהן אז דא קען זיין אמאל נישט, וועט מען זעהן דארט, okay, אבער דא שטייט אז אויב דו טוסט עס פאר שפעטער הייסט עס כבורר לאוצר, און מען ווערט חייב דאס געהעריגע אוצר, דעמאלס איז די איסור די איסור ווען מען טוט עס לאוצר. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן ט, אוכל מתוך פסולת, די פסולת איז מתוך האוכל אפילו לאלתר חייב, כדלקמן ומה שכתוב בידו הוא הדין בכינון ותמחוי ביידע איז חייב. נעשה, ס'ווערט גערעכנט אזוי ווי טוט עס לאוצר, די רוב עניני ברירה היא על לאלתר על לאחר זמן. רוב מאל ווען מען רעדט פון אז א מענטש מאכט בורר רעדט מען אז טוט עס אויף לאחר זמן, דלאלתר דרך מאכל היא לברר האוכל דרך פסולת בעת אכילה, ואז הדרך לברר בכל דבר אפילו בידו. ווען דו טוסט עס אויף א נאך א שטיק צייט פאר שפעטער, איז דעמאלטס טוט מען עס אפילו די הענט וכל שכן בכלי, אלא דאם הוא בורר בנפה וכברה או שהוא בורר הפסולת נאך האוכל. די מינקע מינזל לשם ברירה, אפילו לאלתר זיין חייב, אויב דו טוסט אין א וועג וואו ס'איז נישט גוט, אדער נעמסט ארויס די פסולת, דעמאלטס אפילו גלייך איז א פראבלעם, ווייל ס'איז ניכר אז דו טוסט א מלאכה'דיגע type פון זאך, וואס דאס איז אז דו טוסט עס אויף שפעטער. וחייב, על כן יש ליזהר. So, אבער בכלל, ס'איז דא א שמירת שבת כהלכתו, ווער איז מסביר אזוי? ער זאגט אז דא אסאך מלאכות ווי ס'איז דא א שאלה צו דאס איז אפשר בורר, ווי למשל א מענטש clean ט טעלערס, יא? ביסטו מברר, נעמסט אראפ שמוץ פון דיין טעלער? קיינער נישט מיינען, קיינער נישט זאגן דאס איז נישט בורר. ווען דו טוסט א שין ט ז, ס'שטייט דארט אז א מענטש איז מפלה בגדיו, ער שאקלט אפ זיין בגדים, ס'איז דא דארט bugs אויף עס, ער וויל אפפליקן די bugs, שטייט דארט מאך זיכער אז דו רייסט נישט אראפ האר, און אויב דו רייסט אראפ האר איז וואס? איז דיין מותר לכאורה. וואס איז געשען מיט מיט בורר? ביסט מברר לכאורה די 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 bugs פון דיין קלייד. איינער sweep ט א floor, איך ווייס נישט דא אסאך אזעלכע דוגמאות וואס ער ברענגט דארט. אזוי זאגט ער ער האט געפרעגט ר' שלמה זלמן, ר' שלמה זלמן געזאגט אז ס'ווענדט זיך וואזוי ס'זעט אויס, די דרך די וועג וויאזוי מ'מאכט עס. יא, אז דו קוועטשט אויס א קלייד פון וואסער, דאס הייסט נישט אז מ'מאכט בורר, דאס הייסט געמאכט סחיטה. האסט געוואשן, האסט געוואשן, דאס הייסט נישט בורר. בורר מיינט אז א אויסגעמישטע זאך און דו צוטיילסט די זאכן. דאס גייט ער נישט נאר אויף עסן הייסט. יא, so בעצם גייט דאס לערנען אביסל היינט, און בעיקר מארגן. מארגן איז א פיצי סעיף. מארגן איז א פיצי עמוד. דארף decide ן וואס מ'גייט טון, צו מ'וועט צו מ'וועט האלטן פאראויס, maybe, קוק גיב עס א דריי עפעס א פיצי זאך דארט, זעסט? so אדער מ'וועט אויסלערנען אסאך ביאור הלכות, די ביאור הלכות איז זייער זייער וויכטיגע ביאור הלכות, so you have to decide, okay, שוין לאמיר גיין ווייטער, so so דאס איז די די זאך, אז ס'דא אמאל בגדים אויך, מ'דארף בעצם וויסן, בגדים מיט כלים, מיט ס'איז נוגע פאר עסצייג, let's say מענטשן וואס לייגן אוועק עסצייג נאך זיי וואשן עס, אדער ער וויל ארויסלייגן עסצייג צו אזעלכע מיני זאכן, ער נעמט צאם פון די טיש let's say, clean let's say, ער וויל צוריק לייגן, קען עס, קיצור יעדע זאך דארף מען דארף מען מברר זיין צו מען מעג מברר זיין, okay? זאגט דער דאס איז בכלליות'דיג אז אז ס'דארף זיין אויף א וועג פון בורר, און דא בעצם גאנץ בורר איז דאס די דין אז ס'דארף זיין די וועג פון בורר, וואס איז די וועג פון בורר? אז מ'טוט עס אדער ב אדער מיט א כלי, מ'טוט עס לאחר זמן, אדער מ'טוט עס פסולת תוך האוכל. זאגט די הייליגע משנה ווייטער סעיף קטן י א וחייב, איז געשטאנען דא אזוי, מ'איז חייב אויב א מענטש טוט עס לאוצר, על כן יש ליזהר, מה שנהגו היום להכין הבצלים צוגרייטן די צוויבל בחומץ און עסיג, לאיזה תיקון המאכל לסעודה שלישית. ובררן העלין הטובים, מ'איז מברר די גוטע פון די שלעכטע, הכמושים והמסולאים, שלא יעשה זה רק סמוך לסעודה, טו עס נאר נאנט צו די סעודה, וגם יזהר שלא יברר הכמושים מן הטובים, מאך זיכער אז דו נעמסט נישט ארויס די פארפוילטע פון די גוטע, דזה הוי כפסולת מן האוכל. וכמו שכתבנו בסעיף קטן ו' האט שוין גערעדט וועגן דעם אז א מענטש האט salad, גוטע מיט נישט גוטע האט מען געהאט געזאגט אז אויב ס'איז צוטיילט אויב ס'איז אפגעשניטענע שטיקלעך אין א box דעמאלטס דארפסטו נעמען די גוטע פון די שלעכטע און אויב ס'איז אויף צוזאמגע ס'איז איין שטיקל דעמאלטס הייסט עס אזוי ווי א קליפה און מעגסט יא אראפנעמען. בשלטי גבוהים כתב דנהוג להכין זה מערב שבת דקשה להיזהר בעניני ברירה בזה ס'איז שווער צוצוגרייטן ערב שבת. זאל מען עס טון ערב שבת, הנה המכין ועושה תבוא כן תבוא לברכה, אז א מענטש קען טון זאכן וואס, די שאלה איז וויאזוי מען לערנט אפ די שלטי גבורים, נישט אזוי פשוט, but די געדאנק וואס קומט ארויס פון דעם אז any זאך וואס איז זייער זייער שווער און א מענטש איז זיך מחמיר און ער טוט עס ערב שבת כדי ער זאל נישט צוקומען צו קיין פראבלעמען, זאגט די אליה רבה אז תבוא עליו ברכה. מכל מקום, אין למחות ביד המקילין המכינים בשבת. מ'טאר נישט מוחה זיין דער וואס טוט עס, ווי does it right, ווי make sure צו טון פסולת מיט די הענט וכו', ער טוט עס די ריכטיגע וועג, איז דא א היתר, יכול לסמוך על הרמ"א הנ"ל בסעיף א' בהגה, אך יזהר בכל מה שכתבנו. okay, זאגט די הייליגע מחבר סעיף ג', סעיף ג' מיר רעדן ווען הייסט אויסגעמישט. so ס'פאנגט זיך אן מיט א תרומת הדשן, תרומת הדשן סוף ראשונים, ער זאגט אזוי, האט א שאלה, א מענטש האט א גרויסע שטיקלעך, א גרויסע שטיקל פיש, א גרויסע שטיקל פלייש, צוויי מיני, איז דאס הייסט א בוי, דאס הייסט תערובות אדער נישט? right? איז לכאורה א מענטש וואלט געקענט זאגן, און בעצם אזוי זאגט די תרומת הדשן אליין, איך וואלט געוואלט מיינען אז דאס הייסט נישט בכלל אויסגעמישט, ס'איז ניכר, אלע יעדע שטיקל פאר זיך, אבער זאגט ער איך האב מורא ווייל ס'איז א דאורייתא, ממילא האב איך מורא מיקל צו זיין, און מען גייט וועגן דעם טאקע מחמיר זיין למעשה אז ס'הייסט יא אויסגעמישטע זאך, ס'הייסט א תערובות, און מ'וועט זען ווען יא ווען נישט, פארשטייט זיך, ס'איז קען נישט זיין אז ס'איז דא צוויי זאכן וואס רירן זיך אפילו נישט אן, דאס הייסט זיכער נישט קיין תערובות, ס'האט נישט קיין שייכות איינס צום צווייטן. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ג', וואס הייסט תערובות? היו לפניו שני מיני אוכלים, א מענטש האט צוויי מיני עסנס, מעורבין אויסגעמישט, איז בורר אחד מאחד, קען ער מברר זיין איין פון צווייטן. בורר, וואס שטייט נאכאמאל? בורר אחד מאחד, ומניח השני כדי לאכול מיד, ער לאזט די צווייטע כדי צו עסן גלייך, שי"ט סעיף ג'. הגה, ס'הייסט אפילו האט צוויי גרויסע שטיקלעך פיש, אדער צוויי גרויסע שטיקלעך פלייש, איז די דין איז אז די אז ס'הייסט אויסגעמישט דארפסט ווייטער נעמען די וואס דו ווילסט גלייך עסן. איז שני מיני דגים, צוויי מיני פיש מיקרי שני מיני אוכלים, צוויי מיני פיש הייסט צוויי אנדערע עסנס. ס'הייסט א מענטש האט let's say white fish אדער salmon fish, געפילטע פיש יא. געפילטע פיש בעצם קומט פון white fish ניין? כ'האב נישט קיין אהנונג. יא. אבער געפילטע פיש ווערט געבוירן אן די אן די bones, און די white fish מיט די bones. so די white fish מיט די bones דארף מען בעצם מארגן לערנען צו מען מעג עס ארויסנעמען אדער נישט די וואס עסן די מיט די מיט די מיט די ביינער. און ס'הייסט מען קען עס עסן בשעת'ן עסן ס'איז דא א פראבלעם צו נישט. מיר זעהן מיט שוין מארגן. ויש לומר תפילין שוויער שני מיני דגים מיקרי שני מיני אוכלים ואסור לברור אחד מחבירו איך טאר נישט ארויסנעמען איינס פון צווייטן אלא בידו כדי לאכלו מיד. כדי צו עסן גלייך, אף על פי שחתיכות גדולות, אפילו עס איז גרויסע שטיקלעך, דאס איז דאס איז בעצם איין חידוש, אפילו עס איז גרויסע שטיקלעך, הייסט עס אויסגעמישט, כל אחת ניכרת בפני עצמו, אבל כל שהיא מין אחד, אויב ס'איז איין מין, אף פי שבורר חתיכות גדולות בתוך הקטנות, לא מיקרי ברירה. אויב ס'איז גרויסע שטיקלעך פון קליינע שטיקלעך, אבער ס'איז די same type, let's say דו have chicken, גרויסע שטיקלעך קליינע chicken, אדער גרויס שטיקל פיש קליין שטיקל פיש וועט נישט הייסן קיין בורר. so מען גייט דא לערנען ווען הייסט עפעס די זעלבע זאך אדער נישט. ס'הייסט מען דארף פארשטיין ווען איינער קומט דיך מיט א טעלער יא א main serving plate און ס'איז דא צען שטיקלעך chicken צען שטיקלעך let's say whatever any type of פלייש אדער פיש. וועסטו זען גאר אסאך מענטשן קוקן און ער נעמט איינס. יעצט וואס האסטו גענומען די איינס? יעצט איך ווייס נישט צו ער כאפט צו ער טראכט צו סאך, יא אבער געווענליך there's a reason, ווייל ער האט ליב פארברענט און ער האט ליב נישט אזוי סאך געקאכט, ער האט ליב א קליינע האט ליב א גרויסע, right so there's always a reason, און ער זוכט דאס און נישט די אנדערע, דאס וועט הייסן בורר? נישט, אוודאי נישט, right? הא? okay, ביסט גערעכט, אבער לאמיר זאגן לאמיר זאגן ער וועט נוצן א כלי אדער נישט, בכלל, ביסט גערעכט, ביסט גערעכט וואס דו טענה'סט, טענה'סט אז ס'איז מיד. ס'איז מיט דיין הענט און ס'איז אוכל מתוך הפסולת. so לאמיר זאגן ס'זאל זיין צוויי מיני, עס זיין זיין אנדערש. לאמיר זעהן. so דאס דארף מען היינט זעהן. ביסט גערעכט, אבער אפילו אויב נישט, לכאורה הייסט דאס נישט קיין, ער האט נישט מברר געווען א משהו אנדערש, זאגט מען נישט אז דאס איז א אנדערע זאך אינגאנצן. ס'דארף זיין א נפקא מינה. so ער גייט דא ברענגען זאכן ווען ס'הייסט א צווייטע זאך, וואס דאס הייסט אויסגעמישט און מ'טאר נישט אדער נישט. לאמיר זעהן, ס'איז קטן בית ערשט, מניח השני, געשטאנען אזוי, א מענטש האט גרויסע שטיקלעך, צוויי מיני זאכן, איז די דין איז אז דארפסט נעמען איינס און איבערלאזן די צווייטע, רוצה לומר, דאותו שרוצה לאכול עתה חשוב כאוכל, והשני וואס דו ווילסט נישט, חשוב פסולת, און בעצם דאס איז א חידוש, אז צוויי מיני אוכלים, ביידע, נישט איינס איז שטיינער מיט מיט כ'ווייס נישט קיין גוטע זאכן, צוויי זענען עסנס, איז אפילו אזוי הייסט דער וואס איך וויל די אוכל און דער וואס איך וויל נישט, הייסט די פסולת, אזוי ווי מ'האט געזאגט דאס איז א תרומת הדשן וואס ער זאגט אז ער האט מורא מיקל צו זיין ממילא איז ער מחמיר. ואם כן צריך לברר זה שרוצה לאכול עתה דחשוב כאוכל, ולהניח השני בקערה, אבל איפכא לא, דהוי פסולת מתוך אוכל, דקיימא לן דאסור לברר אפילו כשרוצה לאכול מן השני לאלתר, לאכלה מיד, דארפסט אוועק נעמען די וואס דו ווילסט עסן אויכעט גלייך, רוצה לומר, שיברור אותו שרוצה לאכול מיד, ולא יברור אותו שרוצה להניח לסעודה אחרת. די וואס דו ווילסט עסן שפעטער קענסטו נישט מברר זיין, מוזט נעמען די וואס נעמסט עסט יא. וכל אחת רוצה לומר, דמכל מקום שייך בזה ברירה כיוון שאין מסודרות כל מין בפני עצמו אלא מעורבין יחד, ס'איז א אויסגעמישטע זאך. so וואס איז אויב א מענטש האט א א platter און ס'ליגט אויף דעם א scoop פון דאס און א scoop פון יענץ און אפאר זאכן, so אויב ס'איז צוטיילט, ס'איז געהעריג שורות, let's say דא איז די scoop פון אייער, דא איז scoop פון געפילטע פיש, און דא איך ווייס טונא פיש אדער whatever, און ער decide ער וויל די טונא פיש פאר שלש סעודות און די אייער וויל ער נוצן יעצט, איז אויב ס'איז מסודר יעדע זאך פאר זיך איז עס נישט קיין פראבלעם, אבער אויב עס איז נישט מסודר, ס'איז איינס אויסגעמישט, אפילו עס וואלט געקענט זאגן ס'איז גרעסערע זאכן, טאר עס נישט יעצט גיין מסדר זיין, אויב ער נעמט די פסולת פון די אוכל, אזוי ווי רבי אהרן טענה'ט אז מ'טאר נישט נעמען די פסולת בתוך האוכל. נאר ס'דא אמאל א מענטש אזוי, א מענטש האט א salad, יא, וואס אין די salad ליגט, let's give א משל, ס'ליגט עפעס האט נישט ליב, let's say onions, okay? Onions, די מענטש האט נישט ליב קיין onions, וויל ארויס נעמען די onions, דאך א פראבלעם, וואס זאל ער טון? קומט ער אויף מיט א עצה, ער גייט געבן די onions פאר זיין חבר, וואס זיין חבר האט עס יא ליב. יא, איז לכאו' וואלט מען געקענט זאגן אז די onions הייסט יעצט אוכל, און די תירוץ איז ס'הייסט א גוטע תירוץ, אבער שרייבן אסאך גדולי אחרונים אז דו מוזט דאס טון אין א עכטע וועג, ס'הייסט דו דארפסט דאס טון אז בשעת דו ביסט מברר האסטו איינעם דא וואס גייט דאס האבן, נישט אז איך גיי מברר זיין און שפעטער זאג איך העי העי האב רחמנות אויף מיר איך וויל נישט עובר זיין און גיי עס עס אויף, דאס מאכט די jokes, טרעף איינעם וואס גייט עס עסן, און אזוי גייסטו ארויסנעמען די זאך וואס יענער גייט עסן, קענסטו ארויסנעמען אזוי אויך און ס'זאל זיין, שטויות, ס'הייסט ארויסנעמען די גאנצע salad אן די onions איז ביטער שווער. אזעלכע מיני זאכן. לא מיקרי ברירה, איז געשטאנען אזוי אין די מחבר, אין די רמ"א איז געשטאנען אזוי, אז די זעלבע שטיק, אז אויב ס'איז גרויסע שטיקלעך איז אפילו ס'איז ניכר הייסט עס, הייסט עס צוויי מינים איז א פראבלעם, אויב ס'איז פון צוויי אנדערע מיני זאכן, אבער אויב ס'איז פון איין מין, איין זאך, נאר let's say גרויסע שטיקלעך שניצל, קליינע שטיקלעך שניצל, גרויסע שטיקל פלייש, קליינע שטיקל פלייש, הייסט דאס איין מין און ס'הייסט נישט ברירה. לא מיקרי ברירה, זאגט די משנה ברורה ס'איז קטן ט"ו, אם לא שקצת מהם אינם טובים כל כך כמו חתיכות אחרות, אויב אפאר זענען גוט און אפאר זענען נישט אזוי גוט, איז דעמאלטס עט עס דעמאלטס וועט עס הייסן צוויי אנדערע זאכן. דאס הייסט מען רעדט אז ס'איז טאקע אז ס'איז נישט גוט, נישט אזוי ווי מ'האט געזאגט פריער אז איינס אביסל אהין מיט אביסל אהער, דאס קען זיין ס'הייסט איין זאך, מ'רעדט אז איינס איז עכט נישט גוט. שוין, וואס איז אויב ס'איז דא חלות וואס איינס איז יא אביסל געקאכט און איינס איז נישט אביסל געקאכט? אזוי האב איך געהאט געזען, חלות, איינס איז גוט געבאקן איינס איז ווייניגער געבאקן, אזא מין זאך איז מער ווייניגער ברענגט ר' ניסן קרליץ, דאס איז זייער א שוואכע נפקא מינה צו זאגן אז דאס הייסט צוויי זאכן. שוין. כגון שנכחדו מכח הבישול, אויב האט צוויי זאכן וואס איז געווארן, איינס איז געווארן פארברענט וועגן בישול, איזה חתיכת דגים ורוצה לבררן אותם שלא נדחו, ער וויל עסן די וואס זענען נישט פארברענט געווארן, או שאיזה חתיכת דגים הוה מדג חי, איינס סאך זענען געווען פון, מ'האט גענומען א לעבעדיגע פיש און דאס האט מען געקאכט, ואיזה מדג מת, ס'קומט פון א טויטע פיש, ורוצה לברר אלו מאלו, וכל זה אפילו ממין אחד שייך ברירה וצריך לברר זה שרוצה לאכול עכשיו, דממש להלן המפורשים בסעיף א', אז וואס? אז איינס איז פארברענט איינס איז נישט פארברענט, איז די פארברענטע הייסט א צווייטע מין, ווייל ס'איז א big difference, ס'איז א very big difference ווייל ס'איז נישט גוט. שוין, ותפוחין חמוצין ומתוקין, א מענטש האט זיסע עפל און נישט, ס'הייסט ס'מיינט נישט דווקא ממש זויער וואס קומט פון די בוים וואס מ'קען קוים עסן, אפילו ס'איז א. green apple און א yellow apple אדער א אנדערע, איז מסתפק א פרי מגדים אי מיקרי מין אחד אם לא. און ס'איז דא וואס טענה'ן אז ס'מיינט אפילו נישט דאס, ס'מיינט די same color, same type, איינס אביסל בעסער איינס אביסל ווייניגער, דאס גייט אריין די ספק, אבער green מיט yellow איז זיכער נישט קיין, זיכער נישט די זעלבע מין, ס'איז א אנדערע זאך, איינס איז איינס איז ביטער און איינס איז נישט, איינס איז חמוץ, שוין. ואם מחמת חמיצותו אין ראוי לאכול, הוא בוודאי דומה לפסולת, דעמאלטס ממש איז עס ממש נישט גוט, ויש בזה משום איסור ברירה, ואפילו נאכלין על ידי דחק, יש בזה איסור דרבנן, ודומה להלן מפורש מהנזכר בסעיף א'. והנה, הט"ז מחמיר אפילו במין אחד, די ט"ז איז מחמיר אפילו ביי איין מין, שלא יברר אלא אותו שרוצה לאכול עתה. די ט"ז זאגט אז דו קענסט נאר עסן אפילו ביי איין מין, ס'הייסט די לוי' וואס שטייט דא, א מענטש האט צוויי שטיקלעך chicken, איינס וויל ער איינס וויל ער נישט, דאס טארסטו נישט מברר זיין, אלא יקח סתם מן הבא בידו להניח לסעודה אחרת לא דרך ברירה, קענסט נעמען any וואס קומט ערשט צו דיין הענט. so די ט"ז זאגט ער אבל הרבה אחרונים חולקין עליו, והסכימו עם הרמ"א שפסק כתרומת הדשן. ס'הייסט די תרומת הדשן האלט, די ט"ז I'm sorry האלט אזוי, אז אפילו ביי איין מין קענסטו נישט נעמען ווייל ס'הייסט מברר געווען, דארפסט טון נאר בדרך היתר. וואס איז זיין עצה? זיין עצה איז נוגע למעשה, זיין עצה, זיין עצה קען זיין, איז דא א מחלוקת צו מ'קען עס נוצן אויף למעשה, אויף זאכן וואס אונז האלטן אויך אז ס'מותר. זיין עצה איז, נעם any וואס קומט ערשט, ס'הייסט זיי נישט מברר, שטעק אויס די הענט, מאך די אויגן let's say, דו נעמסט ערשט יעדע זאך וואס קומט ארויס ערשט אין דיין הענט, טענה'ט ער, ביי איין מין העט עס העלפן. איז א מחלוקת צו מ'קען נוצן די סברה אפילו ביי צוויי מינים, ער קוקט נישט, let's say נוגע ביי Legos אדער אלע מיני אויסגעמישטע זאכן, און ער וויל עס מסדר זיין, וואס טוט ער? אנשטאטס קוקן און זאגן okay יעצט וויל איך נעמען דאס, גייט ער ער נעמט anything און ער הייבט עס אויף. איז דאס דא א היתר? איז וואלט מען געקענט זאגן אז יא. ודע, די בשר צלי, צלי איז ומבושל, געקאכט, grilled און געקאכט, איז מיקרי שני מינים לענין זה, וכל שכן בשר של מיני עופות מחולקים, let's say די top אדער די bottom, ועל כן צריכין ליזהר בסעודות גדולות שהמונחים כמה מיני עופות יחד, ובררן להניח למוצאי שבת, שיברר אלו שרוצים לאכול עכשיו ולא להיפך, דארפסט נעמען די וואס דו ווילסט יעצט, דאס דארפסטו ארויסנעמען און נישט פארקערט. so דאס וועלן מיר רעדן next, וועלן מיר רעדן בעז ה מארגן וואס איז דין מיט כלים אדער בגדים. but just for now, just to finish א צוויי זאכן וואס מ'האט גערעדט נעכטן, איז אה, וואס מיט א, מ'האט גערעדט וואס הייסט אויף גלייך, right? א מענטש וויל גיין גלייך, א מענטש וויל מברר זיין צו גיין גלייך מיד, האט מען געהאט געזאגט מיד אז דא א האלבע שעה איז זיכער אז מ'מעג, ס'דא וואס זאגן אפשר אפילו א שעה, מ'האט געזאגט ס'דא א מגן אברהם וואס זאגט אז ווען מ'גייט ארויס פון בית מדרש דאס הייסט שוין גענוג נאנט צו די סעודה וואס דאס הייסט מיד. און אז ס'דא א גרויסע סעודה האט מען געהאט געזאגט אז אז ס'נעמט א לענגערע צייט קען מען אויכעט, אז ס'נעמט let's say 2 שעה קענסטו אפילו ענדיגן אין די האלבע שעה פון די סעודה, איז 2.5 hours before קענסטו שוין אנהייבן. די שאלה איז אזוי, א פרוי וואס let's say גייט ארויס אין די פארק און זי ווייסט אז די קינדער גייען וועלן עסן apples, וויל זי גיין אדער ניס? וויל זי יעצט מסדר זיין די ניס פארדעם, כדי ווען אין די פארק אין א שעה צוויי וועט מען זיין הונגעריג וועט מען קענען געבן צו עסן. אדער קליידער, איר קינדער ווערן extremely שמוציג, וויל זי יעצט גיין מברר זיין, זי האט א ריזיגע mess פון קליידער אויסגעמישט, וויל זי יעצט מברר זיין, ארויסנעמען קליידער, כדי צו קענען נוצן ווען זי איז אויף די וועג אהיים, אדער טוישן ביי די מאמע ווען מ'איז דארט, אזעלכע מיני זאכן, אדער א ענדליכע שאלה, וואס קען זיין ס'איז א נפקא מינה, אז א מענטש וויל מברר זיין עפעס, ווייל ס'נעמט צייט ס'זאל ווערן גוט, ווי למשל, לאמיר זאגן ס'נעמט א שעה צייט א salad זאל ווייקן אין די sauce כדי ס'זאל ווערן א גוטע salad, וויל איך יעצט מברר זיין, כ'וויל אנהייבן א שעה און א האלב פארדעם, אז א שעה צייט זאל זיין refrigerator און ווייקן אין די sauce. אדער let's say איך ארויסנעמען עפעס פון די freezer, א חלה וואס איז אויסגעמישט מיט אנדערע זאכן וואס איך וויל נישט, איך גיי עס אוועק אראפ מברר זיין, ווייל איך וויל עס לייגן אויף די פייער א וועג ווי איך מעג כדי עס זאל זיך אנווארעמען. מעג מען צו מעג מען נישט? so די תירוץ אז קען זיין ס'איז צוויי אנדערע זאכן. יעצט אלע פון די זאכן איז א שטיקל מחלוקת, אבער למעשה איז אזוי, איך מיין אז אזוי, אויב דו נעמסט א עסן ארויסצונעמען פון די freezer א חלה אדער אזא זאך אדער salad, וואס דאס איז די וועג צו עסן, אז איך וויל עס עסן, that's the way, you have to do it, מברר זיין א שעה און א האלב פארדעם, דו ענדיגסט א שעה פארדעם, און ס'ווייקט זיך א שעה, דעמאלטס מעגסטו. אבער דאס אז דו גייסט מברר זיין דיין קליידער, אדער דאס מברר דיין עפל, דאס איז מחלוקת, איך מיין דארט דארף מען מחמיר זיין, ווייל דארט, וואס טוסטו? בעצם קענסטו עס טון שנעל פארדעם. נאר דו ווילסט עס נישט טון ווייל דו גייסט זיין אינדערהיים אדער ס'גייט זיין שפעט. יא, האט מיר איינער געפרעגט, ער וויל עס מברר זיין ביינאכט ווייל ער וויל נישט קענען אויפשטיין פאר זיין קינדער לייגן די קליידער. סא אין אנדערע ווערטער, דו ווילסט נישט אויפשטיין, דו בעטסט די צייט עס צו טון בעצם יא פארדעם. דו ווילסט דיך פארדינען מיט דעם, דאס הייסט נישט לאלתר, דא אויף דעם איז טאקע די איסור. אבער אויב איך דארף א שעה זאל זיך ווייקען אין די סאוס, איז דאס די נענטסטע וואס איך קען עס טון, הייסט דאס די נענטסטע אין די לכאורה איז מותר. אזוי האט אויך ר' שמעון יצחק שלעזינגער גע'פסק'נט, אזוי האט מען אים געפרעגט ווען איך בין אין ארץ ישראל, און אזוי האט ער גע'פסק'נט. א גרויסע שכוח, thank you so much.